Ҫын сывлӑхне медицина ҫеҫ мар, ытти тытӑм та витӗм кӳрет. Экономика ҫирӗплӗхӗ, экологи, тӗрӗс апатлану. Шӑмшака пиҫӗхтерни пурӑнас куна вӑрӑмлатать. Шупашкарта пурӑнакансен пур енлӗн аталанмалли майсем пур. Ҫавӑнпа ку ыйтӑва ытти регионсене хутшӑнтарса Ҫын пурнӑҫӗн никӗсӗ сывлӑхлӑ хула тунинче конференцире сӳтсе яврӗҫ. Раҫҫей Президенчӗн политики тӳрремӗн тӑван халӑх сывлӑхне вӑрӑмлатассипе ҫыхӑннӑ. Ҫав тӗллевпе сывлӑх, спорт тытӑмне пысӑк укҫа хываҫҫӗ. Кашнинех ирӗксӗрлесе спортпа туслаштарнин усси ҫук. Тӗрӗс те сывӑ пурнӑҫ йӗркине тытас шухӑш ҫынсен ӑнлавӗнче ҫирӗпленмелле. Сывӑ хуласем проект пиншер хулана тата 30 ҫӗршыва пӗрлештернӗ. Шупашкар 10 ҫул ку енӗпе тухӑҫлӑн ӗҫлет. Ҫавӑнпа унран тӗслӗх илекенсем нумай. Ҫак тапхӑра илсен Шупашкарта пурӑнакансен, ҫуралакансен ачасен йышӗ ӳснӗ. Пурӗ 60 спорт объекчӗ уҫнӑ. Ҫав вӑхӑтрах экологи ыйтӑвӗсене те тимлӗхсӗр хӑвармаҫҫӗ. Йӑлари каяшсене пӗтермелли полигон тӑваҫҫӗ. Мускаври Ӗҫлӗ Раҫҫей общество пӗрлешӗвӗн председателӗ Сергей Рыбальченко Чӑваш Енре ӑнӑҫлӑ пурнӑҫланакан утӑмсене асӑрханӑ. Вӗсенчен пӗри шкулсенче пачах та туртма пӑрахнишӗн савӑннӑ. Вӗрентекенсем тухтӑрсем пирус витӗмӗнчен ҫӑлӑнни, аптекӑсенче фанфуриксем сутма пӑрахни пирки илтсен тӗлӗннине пытармарӗ. Чӑваш Республикин сывлӑх сыхлавӗн министрӗ Алла Самойлова тепӗр ҫул ҫак сывӑ пурнӑҫ йӗркине тытса пырас юхӑма кӗнӗренпе 10 ҫул ҫитнине тивӗҫлӗ шайра уявламалла терӗ. Ку шухӑша пурте ырларӗҫ. Регина Кубайкина, Ольга Пырочкина, Сергей Рябчиков, Республика.